Écoutez bien, voyageurs des sables. L'histoire que je vais vous conter se passe là où le ciel embrasse la terre, là où les dunes chuchotent des secrets vieux comme le monde. C'est l'histoire de deux amis, Sperper, le fennec détective au chapeau de paille et à l'écharpe jaune, toujours prêt à percer les énigmes du Sahara, et Ziggy, le lézard vert au sac gris, aussi loyal qu'un rayon de soleil au petit matin. Ensemble, ils vont affronter les pièges du désert, les convoitises des ombres, et découvrir que les plus grands trésors ne sont pas toujours ceux qu'on croit. Le soleil s'endormait derrière les dunes, teintant le désert d'or et de pourpre, quand un cri déchira le silence. « Sperper !» Ziggy arrivait en trombe, son petit sac à dos gris battant contre ses écailles. Dans ses pattes, une lettre qui sentait l'urgence et l'inconnu. « Mon cousin Zizou est malade, murmura-t-il, et seule la légendaire tisane aux 7 vertus du rooibos peut le sauver. » Sperper ajusta son chapeau de paille, ses yeux malicieux brillant sous la lumière déclinante. « Une énigme, donc ?» Un sourire fendit son museau. « Alors, en route, mon ami. Le désert n'attend personne. » Mais attention, les sables du Sahara gardent jalousement leurs secrets. Et celui-ci allait les mener bien plus loin qu'ils ne l'imaginaient. L'oasis des murmures. Un lieu où les palmiers chuchotent des légendes anciennes, où l'eau danse sous les rayons du soleil comme un miroir brisé. C'est là que l'ombre du grand rocher, à l'heure où le jour bascule dans la nuit, révèle son mystère. Une pierre qui bouge, une ouverture secrète, et des symboles gravés dans la roche, aussi vieux que le désert lui-même. Quand l'ombre touche l'oasis, lut Sperper à voix basse. Ziggy frissonna. On dirait que le désert nous parle, Sperper. Et en effet, le désert parlait. Mais que disait-il? La réponse, mes amis, se cachait là où le vent ne souffle pas. Imaginez une dune qui chante. Pas comme un écho, non, comme une mélodie venue des profondeurs de la terre. Sperper et Ziggy l'entendirent avant même de la voir. Un bourdonnement harmonieux, une chanson sans paroles. « Il faut faire chanter la dune », murmura Ziggy en sortant sa flûte en os. Et quand la première note s'éleva, quelque chose de magique se produisit. Le sable s'écarta, révélant un coffret de bois précieux. À l'intérieur, une feuille dorée, fine comme un souffle, gravée d'un seul mot. Paix. Mais dans le désert, la beauté côtoie toujours le danger. Et ce jour-là, le danger avait des crocs, et s'appelait Kessa. Courte! Fuir! Les pattes de Sperper volaient sur le sable, Ziggy sur ses talons. Derrière eux, Kessa la hyène hurlait sa rage, ses yeux jaunes brillants de convoitise. « Elle veut la vertu !» cria Ziggy. « Alors ne la lui donnons pas !» répondit Sperper en jetant une poignée de dattes séchées. Un piège se referma dans un nuage de poussière. Mais Kessa n'était pas du genre à abandonner. « Elle nous suivra jusqu'à la fin !» souffla Ziggy. Sperper sourit, son écharpe jaune flottant au vent. « Alors menons-la où elle ne s'y attend pas. » Car dans le désert, la ruse est une arme. Et Sperper en était bien pourvu. La lune se leva, ronde et argentée, éclairant l'étang asséché où rien ne poussait. Sauf l'espoir. Sous son éclat, une pierre se révéla, portant une goutte d'eau gravée. « La pureté !» murmura Ziggy en remplissant une fiole. Mais au loin, un grognement sinistre retentit. Kessa était de retour. « Elle ne nous laissera jamais partir » gémit Ziggy. Sperper regarda la fiole, puis son ami. « Alors donnons-lui une leçon de sagesse, à la manière du désert. 5 coffrets. 5 vertus, force, sagesse, courage, joie. Et la dernière, la plus précieuse, que Bouba le chameau leur offrit d'un air sage. L'espoir, petit voyageur, est déjà en vous. Mais Kessa, toujours là, toujours avide,
bondit une dernière fois. Cette fois, ce fut la tisane elle-même qui la terrassa. Un nuage de vapeur apaisante, un sommeil sans rêve. De retour au village, Zizou but la tisane aux 7 vertus. Ses joues reprirent des couleurs, ses yeux s'illuminèrent. « Merci, » murmura-t-il. Ziggy sourit. Leur aventure était terminée, mais le désert, lui, n'avait pas fini de chuchoter.